We're working very hard here, and people are contributing, everyone is talking. uMongameli Cyril Ramaphosa uziqhwabela izandla ingxoxo sosuku lokuqala selirhutla yeCabinet kaRhulumente wobumbano eziqhubayo ePitoli. Linyukela yokufikelela kwisixhenxe inani labantu abasweleke kwimililo yamadlelo kwiphondo iKwaZulu Natal. Malweni emakhaya khongozana novimba wangokuhlwanje. uMongameli Cyril Ramaphosa uziqhwabele izandla ingxoxo sosuku lokuqala zelirhutla yeCabinet kaRhulumente wobumbano eziqhubayo ePitoli. Isigqeba solawulo lwelizwe sigwadla ngomkhombandlela wolawulo lwesixhenxe ngelokusombulula imingeni ejamelene noMzantsi Afrika. Uhlumo loqoqosho ukudalwa kwamathuba engqesho nezamandla yimiba ephambili kwingxoxo. Ingungqulu eshaya amaphiko uMengameli uCyril Ramaphosa uncome kakhulu ukuqala kokusebenza kohulumeni wobumbano. Ongqongqoshe, amaphini ongqongqoshe, ondunankulu kanye nabaqondisi jikelele bavalelene ndawonye ukuzama ukuthola isisombululo sokukhulisa kusimame umnotho wezwe. uMengameli Ramaphosa ukushayele ihlombe ukusebenzisana kongqongqoshe kanye nalabo abasebenzela kuhulumeni. GNU is up and alive and working. We're working very hard here, and people are contributing, everyone is talking, so it's great. It's a good start to the GNU. Udwaba lwezamandla kulomhlangano. Umnyango wezogesi nezamandla wethule izinhlelo zokukhiqiza amanye amandla angaphezulu kwama-megawatts ayizinkulungwane ezimbili namakhulu amahlanu ukuze kwengezwe kwamandla akhona. The 2,500 megawatts from nuclear is not a panacea, it's just part of the totality of the mix. If you think of the mix, it's over 50,000 megawatts, so it's just a small part of the mix. Ngolesine uMengameli Ramaphosa uzovula iPhalamende ukuze azogeqa amagula ngezinto ebibhungwa ngazo emhlanganweni ilirhutla ukuze uhulumeni ophethe izwe usebenze ngokuzikhandla. Ngingusamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngisePitoli. Isebe lezobambiswano ngolawulo KwaZulu Natal lithi linyukela yokufikelela kwisixhenxe inani labantu abasweleke kwimililo yamadlelo. Le mililo yamadlelo eqalise kwisithuba seveki yonakalise ifama nezindlu kwizithili zaseKingcetshwayo, iLembe, uThukela naseZululand. Abahlali basengudwini eShowe bazilele umuntu wesibini osweleke kule mililo. Ubongiwe Luthulo neminyaka engama-59 usweleke esibhedlele emva kokufumana umonzakalo omkhulu ngelixa ezama ukucima umlilo. Imililo yequbula eqale ngesonto edlule ishiye omkhulu umonakalo. Kushe kwangqonqa imizi eminingi, kwafa imfuyo, esele imfuyo ishiye ingenakudla. Bayisikhombisa abantu sekuqinisekiswe ukuthi bashonile ezingxenyeni eziningi zesifundazwe ngenxa yomlilo yequbula. Umndeni wakaLuthuli ungomunye wabashonelwe. Sizizwa kabuhlungu, uhlukumezeke kakhulu enhlizweni zethu ngesimo esenzalile ngoba uyena umuntu bese khona emdala simthembile ekhaya. Izakhamuzi zithi zisakhungathekile. Ushuthi ngathi kuba nzima kakhulu ngoba abantu abanawo amandla amakhulu ukuthi bewubhula umlilo. Usuke uyofike kakhulu namandla bese kuyizinto eziningi bese ziyonakala ngoba amanzi awekho. Ngakathi uqhamuka nje lo mlilo sasingenawo ngisha amanzi kangekho lutho. uMasipala waseMlalazi uthi bazosebenzisana nabaholi bendabuko ukufundisa imiphakathi ngezindlela zokulawula imililo yequbula. Ngingathi ke ungenelela kwethu kulolu daba ukuthi siqwashise siphume sihambe manje siye emakhosini siyokwakha amaqhinga ukuthi iyiphi indlela esingagwema ngayo ukuthi enalemlilo le ingabhebhetheki ngalendlela ebhebhetheka ngayo. Iziphathimandla zinxuse imiphakathi ukuthi igweme ukubasa umlilo ebusika ngoba ubhebhetheka kalula. NginguNonhlakanipho Magwaza, izindaba ze-SABC engudwini. Abahlali base-Extension 11 eNgcobo eMpuma Koloni nomasipala wasekuhlaleni Dr. AP Xuma basaxambulisana ngoluhlu lwabahlali abamele ukufumana izindlu. Aba bahlali bangonelisekanga kwaphela batyhola isebe lezozinziso loluntu nomasipala ngokususa ama-800 wabahlali bebesele bevunyiwe kuluhlu lwephulo lokwakhelwa benqanqaza ukuba abasabonakali.
Kuphantse kwaqhuma uthuli kumasipala waseDr AP Xhuma emva kokuba usodolophu uSiyabulela Zangqa exelele abahlali ukuba mabaphinde benze izicelo zezindlu kwakhona. Ubaxelele ukuba amagama abo asuswa eluhlwini emva kokuba kwenziwa isibhengezo kwiphephandaba sokuba baze kuqinisekisa amagama abo. Uthi bathi ke abahlali bakungafiki umasipala esebenzisana nesebe lokuhlaliswa kwabantu wabasusa eluhlwini. Uwe meya zizindlu zethu asifuni enye into osikhathi sami inye zizindlu zethu okwakugqala ke nona andiyazi uba nisebenza kanjani because noba ungayobanjwa phaya epolice station ubanjwe 2002 xa uhambe yokufumana umsebenzi ngo-2024 eKapa uzawufika uvele uba ngaba wena ushele Kodwa urhulumente umi emi kwelokuba akukho ndlela yimbi yokubuyisela amagama abo eluhlwini ngaphandle kokuba baphinde baye kubhalisa kwakhona. Siyaphinda sithi oceba kuba siyithethina lapha entlanganisweni ukuba usuka nge-17 uhuman settlement edibene namagosa kamasipala bazobe belapha kwamasipala ukuzoqinisekisa into abantu siyaphinda siyabaverify. Kwiveki ephelileyo i-SABC ibhengce imeko ekhwankqisayo abahlala phantsi kwayo abahlali base-Extension 11. Abanye bathi babefake izicelo zezindlu ngonyaka ka-2000 kodwa kunanamhla oku basathe ntsho amehlo enkalweni. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNgcobo. Kwalapha ezindabeni umphathiswa wezophuhliso lwamashishini amancinci uStella Ndabeni-Abrahams uthi amashishini akhasayo ezilokishini nasezilalini azakwebelwa imali yokuwakhusela. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kunqaku lethu lokuqala sithe uMongameli Cyril Ramaphosa uziqhwabela izandla ingxoxo zosuku lokuqala zelirhutla yekhabhinethi karhulumente wobumbano eziqhuba ePitoli. Isigqeba solawulo lwelizwe sigwadla ngomkhombandlela wolawulo lwesixhenxe ngelokusombulula imingeni ejamelene noMzantsi Afrika. Uhlumo loqoqosho, ukudalwa kwamathuba engqesho nezamandla yimiba ephambili kwingxoxo. Umphathiswa wezophuhliso lwamashishini amancinci uStella Ndabeni-Abrahams uthi kuza likwilinge lokukhuselo somashishini ezilokishini nasezilalini. Umphathiswa ukuthethe oku ngethuba esithi thaca uhlahlo lwabiwo-mali lwe-2.4 billion rand lwesebe lakhe izolo. Uthi ezi zinzame zokukhulisa uqoqosho ezilokishini nasezilalini. Ilizwe lilinde iziphumo zentlanganiso kamongameli nesigqeba sakhe ngale mpelaveki. Amanye amalungu karhulumente wobambiswano afana nePatriotic Alliance abonakalise ingxokolo kwindlela emakuphathwe ngayo ilizwe, ingakumbi kwimiba yabafiki abashishina ekuhlaleni. Umphathiswa wamashishini akhasayo uthi uyaphanda ngale ngxokolo. 45 million rands to general dealers as part of reclaiming the township and rural retail space. To ensure safe and decent space for SMMEs and cooperatives, we will spend an amount of 153 million rands to build new structures. To deal with fake products that are destroying our local economy, whilst also exposing our people to harmful products this year, we have established the Township Economy Task Force, which will help also unlock access to local markets. In order to expand access to finance and early-stage investment, we will be tabling this policy to Cabinet in this quarter. The policy will be a game-changer as it also proposes an establishment of the Fund of Funds, which we are currently designing. Kodwa amagosa karhulumente atsalela ezantsi ngalomba mabaqaphelwe. There will be zero tolerance for underperformance and underspending. Intetho yintetho. Kodwa ngaphandle kweziphumo lonto iyakuhlala iyintetho. Kwiindaba ze-SABC ndingubulelani Philip eParlamente.
I-ANC eLimpopo ithi akukho zizathu zokuba usekela sihlalo weliqela kweliphondo Florence Radzilani athi gubucala nanjengoko isithi akajongenanga nazityholo zolwaphulo mthetho okukuze emva kokuba Radzilani ebandakanywe kwibholo lase-VBS ngowayesakuba ngusihlalo we-VBS uChipiwe Matotsi nowagwetywa iminyaka 15 ngezityholo zokuhlisa ngomlenze imali kwibhanki ye-VBS. Efungelweyo kaChipiwe Matotsi neye yathutyeleziswa ukutsala omasipala ukuba batyala imali kule bhanki yayiyindlela yokuphucula le bhanki ye-VBS aliqela amagosa ezopolitiko ekutyholwa ngokuba ayayinxalenye yenkqubo masipala ukuba batyala imali kule bhanki nangona umthetho wokulawulwa kwemali komasipala ungakuvumeli oku ngokwale ngxelo ifungelweyo kaMatotsi. Unondyebo we-ANC uDanny Msiza wadlala indima engundoqo ekutsaleni umasipala ukuba batyala imali kwi-VBS. Umasipala wesithili saseVembe inxalenye yomasipala batyala imali kule bhanki. uMatotsi utyhola ngokuba owayengusodolophu waseVembe nongusekela sihlalo we-ANC kweliphondo ngoku Florence Radzilani wanyanzelisa ukuba ahlawulwe ngalo msebenzi ungekho mthethweni. Kungoku nje i-ANC kweliphondo imile kwelokuba akukho bungqina kwaphela bokuba lo sekela sihlalo wafunjathiswa kwaye ithi ezi zizityholo nje ezingenasihlahla. An indication we are getting is that there was a middleman of some sort in the whom this money was given to him with expectation that in return it will be given to Comrade Florence. But there is no any piece of evidence that suggests that whether Kabelo indeed has given this money to Florence or not. And therefore, up until to date, Comrade Florence has not been subjected to any criminal proceedings, and therefore she's not going to step aside. Ukanti abanini zabelo basadanile indlela waphathwa ngayo umba wokuwa kwe-VBS. They knew very well calling this investment, bank will have a cash flow problem. And that's what happened. But that could be fixed if they were positive in that, they want to correct the mistake. At the same time, they want to protect the bank. Kusenjalo amawaka-waka abantu ababefaka imali kule bhanki abakayifumani imali yabo abaphulukana nayo kule bhanki kwaye le bhanki ye-VBS iphantsi kwenkqubo yokubhangiswa. Umasipala wesixeko saseMangaung eFreystata usungule iphulo lokumpompa amanzi eliqikelelwa ngaphaya kwe-41 million rand licwangciselwe ukugcina amanzi logama likwalawula namanzi angenzi nzuzo. Umasipala xa kungoku uphulukana nomyinge ka-46.2% wamanzi ahamba ngemibhobho. Eli phulo lamanzi limiselwe ukunciphisa ilahleko yamanzi kwesi sixeko ngomyinge ka-20% engafikanga u-2030. Usodolophu uvakalise ngelithi ukuba akuqalwa ukugxigxa kwamanzi ngo-2030 iMangaung iza kuphulukana namanzi abaleka kwimijelo yawo angaphaya komyinge ka-60%. Eli phulo lilindeleke ukuba liqhubeke kwiminyaka emibini enesiqingatha. One of the measures that is quite critical is to address the pressure point where our bursting of pipes must be contained and controlled. iFreystata liphondo elinqatyelwe kanobomi ngamanzi. Ukusukela kunyaka uphelileyo umasipala oko ebejijisana nonqamko nokunqongophala kwamanzi. Kunanamhla kusekho iingingqi eziliqela ezingafikeleli nasethontsini lamanzi. Kananjalo ngexesha lasebusika ugqabhuko lwemibhobho yamanzi luyaxhaphaka ngenxa yomkhenkce ogubungela imibhobho yokuhamba kwamanzi. Izakhiwo zophuhliso ezindala zamanzi zidinga ukuba uthiwe xhaxhe umgangatho wazo ukunciphisa ilahleko yamanzi. Kunjalo ngexa ukumpompa ngamandla kwamanzi kungundoqo ekugqithisweni kwamanzi kodwa xa kugqithisa kuphinda kuyixhoxe lenkonzo. We just need to manage excessive pressure while also adhering to the minimum level of service. Ukanti ke usodolophu Ntathisi ukwaleke ngelithi ukuphulukana namanzi kosoloko kukhona nto nje kungancitshiswa ngokususa uqhagamshelwano lwamanzi olungekho mthethweni.
Abantu abatsha eMpuma Koloni bavakalise inkxalabo ngokhuseleko lwabantwana ekuhlaleni. Bathi bajamelene neendidi ezahlukeneyo zokuxhatshazwa kwaye akuqutyiswana nayo ngokwaneleyo le nyewe. Urhulumente beqaphela usuku olugxile kumntwana waseAfrika phantsi komxholo okhokelisa ukhuseleko lomntwana njengoxanduva lwakhe wonke ubani. Lutho luzibona lungakhuselekanga kwimiba efana nokuthwalwa kwabo kunye nokuhlukunyezwa ngokwesini kwaye bathi amalungelo abo ayanyashwa. Umna ndicinga bangaba funeke siyozirevisita ezi rights to ensure bangaba practically on the ground at local level siyakwazi bangaba si-ensureisha bangaba abantwana bethu abantwana are safe and are really protected. Sina singabantwana abasuka ezilalini sinengxaki yokuba siwela imilambo xa siye esikolweni and ke ngoku we do not know uba kungenzeka ntoni. Bakwamemelela imithetho engqingqwa ngakoku esithi urhulumente yena kwelinye icala naye uxhalabile. Sibuhlaseleka because ngoku even parents are enemies of our children. Divele case nasebhofolo where umntana atshiswe ngumama wakhe. So we are calling upon of kubazali xa uxakekile zikhona offices departments especially kwa social development ungamtshisi umntana. Olutsha lubongozela ungahlali luthule ngemiba yokuhlukunyezwa nangaluphi na uhlobo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eJakastad. Namhlanje kwezamaqongo onxibelelwano siqwalasela umba wokuba amashishini asakhasayo angasebenzisa njani iqonga leWhatsApp ukuzixhamlisa kulo. Njengesiqhelo sinaye ke intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile ehlangani apha estudio Sandile, sikwamkela amashishini akhasayo angasebenzisa njani iqonga leWhatsApp ukuzikhulisa? Enye yezinto ezibetha lamashishini mancinci kakhulu ilento kuthiwa yi-branding okanye yi-profiling, i-marketing kwakunye ne-cash flow. Ukusetyenziswa kwemali kula mashishini kunzima kakhulu. So i-WhatsApp business yenye yezinto ajongene nazo lena. So into yenzayo wena xa ungena kule WhatsApp business okokuqala nje uya ku-Google Play uyomdownloada khona. So into yenzayo yakho ufika kwiprofile yakho uchaza uba yintoni igama leshishini, lenza ntoni ishishini, ithini inamba yeshishini kwakunye nokokuba li-located kuphi okanye lindawoni ishishini lakho. Automatically uWhatsApp uza kucreatela lento sithi yi-profile akwazi umarketa ishishini lakho. Umehluko phakathi kweWhatsApp lesiyisebenzisayo kukuba ucommunicate ne-family members kwakunye nabahlobo bakho kuWhatsApp we-personal messaging. But kulo we-business into yenzayo ucommunicate nee-clients zakho okanye nee-customers zakho. So endaweni yokokuba ubone phaa kwi-contact list yakho abantu abazi-family members okanye iitshomi zakho ubona ezi clients sithetha ngazo. I-advantage leyo yokokuba ke uba une-bakery ekhona apha elokishini yakho uzawukwazi ubaxelela abantu ukuthi nazi izipecials esiziranayo. Ezi ukuthi uzirana phaa ku-WhatsApp status zakho, ungayenza i-voice note, ungayenza ne-video. Enye ke into e-advantage kukuba kukho le nto kuthiwa zii-analytics. Iyakuxelela uWhatsApp ukuthi uphi ngoku since ubuyiqalela ibhizinesi okanye usame ndawoninye okanye ishishini lakho lehlile na ukwazi ukukhulisa okanye ulungisa ezaa zinto ubungazenzi kakuhle. Okokugqibela abantu xa besenza le nto kuthiwa yi-business nawo bafuna ukuqonda okokuba le information baza kuyishare nawe ikhuseleke kangakanani na. Ifana ke nala WhatsApp personal messaging inale nto kuthiwa yi-end-to-end encryption. Ithetha ukuthi loo nto leyo noba yeyiphi communication eza kwenzeka phakathi kwakho nee-clients zakho ikhuselekile. Ucacisa kamnandi Sandile, kodwa amashishini akhasayo ayayisebenzisa le WhatsApp business? Amashishini amaninzi awayisebenzisi le WhatsApp business. Into abayisebenzisa kakhulu ile WhatsApp personal messaging. Yiyo le nto namhlanje siye sathi ke masithathe lithuba sibaxelele okokuba noko le platform kaWhatsApp yi-platform already okuyo. Into mawuyenze wena tshintsha ke i-family members ezi yakho uzenze i-client
customers zakho. So xa uyi-downloada automatically le WhatsApp Business yenza le nto kuthiwa yi-automation okanye isebenzisa i-chatbot. I-chatbot ithetha ukuthi loo nto leyo xa ndithi hello Sisanda ithetha ukuthi loo nto leyo izawuphendula WhatsApp automatically sele ulele ithi livalele ishishini lawuvula kusasa ngentsimbi yesi-7. Sibamba ngazibini Sandile. Ngaloo ndlela sokuqonqothela uvimba wangokuhlwanje eza ngomso siza nogxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu.